So malɛ malɛ. Iti na cɛ nir kɛ mal in dial. Wan dial ca thin. Yɛ gor bä ben lany kɛ jɛn time mɛ. So kä min gor bä bɛ ruac kɛ kui̱dɛ. Ta̱a̱ tekɛ riath tɛn ni nɛn a kɛ ca̱c ti. Fa arabini ti ni jɔc kɛ ca̱c ti la arabini ti dir ti. Ti kap kɛ artillery second ti. Ti ti kɛ ma Ugandin te ca thur kä Nimule kulɛ lɛ wä kä Juba. So jɛ kɛ kä Uganda, from Uganda to Juba. Fa rɛwdɛ min dɔ̱diɛn ni ti naath wee nuɔrä kɛɛliw ci lɔc ala kɛɛl kɛ nyɛ this time. Wee nuɔrä kɛɛliw ci lɔc ala kɛɛl. Ram a ka̱c raar in tämɛ in this time. Tämɛn kuan wee a ku päl wee nyɛ ni nɛnɛ ni kuɔr bitrol bar kɛ kalany ba bar ɛ askeri jäŋä ba bar. Ɛ ta̱a̱ ya nɛn walɛ kɛ social media ya nɛn in dial cɛ din o. Ɛn Minister of Petroleum inan, I don't know, ma Equatorian kiɛ ni ɛn jaŋ America. Ya bar kɛn rɛy bi yɛdɛ, you understand? So mi tuɔɔn tämɛ. O ko̱r ɛ wä gua̱thni kɛ wi̱i̱ nuɔɔrä kɛɛliw, nuɔɔrä kɛɛliw yɛ rɔɔdɛ cɔl ɛ mat. Kä Equatorian ca garar yɔr piny ɛ kɛn. So kuäriɛn ca garar yɔr piny. Ko bikɛ jiɛn kɛ rɛy Equatoria lɛ Juba directly. Ko rɛy Equatoria thil kɛ ji̱ ko̱r guɛyɛ rɛy Equatoria. Fa a däpdan kɛɛliw kɔ nɛy ti naath a wä mɛni a kum a iwɔ kɛɛliw a däpdan a kɛɛl. Kä mɛn dee lar yɛ nɛy ti no̱o̱ŋ kɛ Salva Kiir. Kɛ nɛy ti mujburin ca kɛ kap kɛ tet ca kɔr go̱o̱r kɛn. A kum a Salva kɛɛliw yɛ feel tired. They don't want to fight. So bi ram mi nen ni kɛ nendɛ kɛ ta̱a̱ nan in min wee kä ŋɔaan tämɛ. So bom ɛ jiɛn kä nɛy te kuan a humiliate. Cɛ ben kä nɛy ti naath. Fa banɛ go̱r ba rɔ cum kɛ lɔc kɛl kɛ kui̱r kɛl. Kä ram a ka̱a̱c raar cɛ nɛy ti kɔn nɛn a ka̱a̱c raar dee dhɔl ya rɔ moc lubath ni ti cɛw ciɛw kɛ rɛ fenanil kɛ feniali kidɛ. Tɛkɛn a ka̱a̱c kɛ raar rɛy lɛrɛ. So ya ɛn ɛn lɛr kɛɛliw. Riwdɛ kɛ ji̱ IO. Baden bɛ na ba̱ny puɔ̱c jɛn bɛ na ba̱ny buar ma di̱i̱t. Ji̱n community bi na far jiök ŋän ŋän raan SSPDF. Pey ba̱ny buar. Kɛ yɛ ta̱a̱ ya lɛl kɛn dhɔl ëë kɔn ɛn tämɛ. Kä ram mi ka̱c raar bä ŋɔl bä kɛ ya wee ka̱c ni ji̱ raar ba ino̱o̱ŋ cualɛ thukeer kä ba ino̱o̱ŋ digik adeth kä ba ino̱o̱ŋ ŋu te diaal cɛ te ba kɛ no̱o̱ŋ ciëndu ba kɛ deth kɛ tak ciaar. Ruac mɔnɛ thilɛ thi̱n ɛn tämɛ ka̱c raar ba iwä bärɛ talga kä Jubɛ. Cɛ thuɔ̱k ɛn tämɛ kɛn nɛn kɛ ja̱a̱ŋ nɛy ti barkɛ kɛn tämɛ kä Jubɛ ni nɛy kiɛn i̱ te kɛl kɛ na̱k kɛ kɛn. Kɛ pua̱nykiɛn ɛ kä cuny kä yɛ jɛ duɔ̱ɔ̱r ɛ la dhɔyik. Cɛ cop gua̱thnikɛ. Kä Lɔw garaarɛ a lar a kɛn. Garaarɛ diɛn ɛn Lɔw mi ɛ kucɛ yara garaarɛ ji̱ Panyiar. Garaarɛ Lɔw kä mi a lar a kɛn a töl. Kä gaa Lɔw kä cuŋ kɛ kɛɛl kɛn diaal yɛ ta̱a̱ nɛnɛ. Kuäärɛ danɛ ruac na ciɛ ma keer bia kɛ no̱o̱ŋ mɛy kɛ bia kɛ no̱o̱ŋ wä no̱o̱ŋ ni kɛ mɛy. Ciö duŋ gaa dee lar a kɛn wä rɔ ri̱i̱t wä ŋa̱r dan wä yɛ wä käp ni ŋa yɛ tɛ kɛɛl. So nɔ mɔnä pɛy ba̱ny buar yɛn duɔth nuɔ̱ɔ̱ri ti kɔn in tin ŋot jɔk Kiir in tämɛ. Kiir yi movement ɛ thuɔ̱k, Kiir yi time de yɛ thuɔ̱k kalas. Banɛ go̱o̱r ɔ kɔn diaal banɛ cuɔ̱ŋ kɛɛl kɛ lɔc kɛɛl. Asɛ nɛy ti naath. Kä min tɛ̈rkɛ yiëë duŋ Riek Machar tɛ̈rkɛ na humiliation kä tɛ̈rkɛ ni ɛn kuäär dhatu la malu ɛn ɛ jäkä. Banɛ go̱o̱r in kuäär kɛn diaal kɛɛl banɛ kɛ tɛɛr kɛɛl. Go̱o̱r nɛ banɛ cuɔ̱ŋ kɛ lɔc kɛɛl. Banɛ nyieny kɛ lɔc kɛɛl kɛ gua̱n tɛ̈ran. So cuɔ̱n guic ni rɔɔdan. Cɛ nɛy ti ka̱a̱c raar tämɛ yip duɔth ni movement kä ɣöö rɛy nyuɔ̱ŋ wan mi̱ni thiɔw ran ko̱o̱r. Rɛy nyuɔ̱ŋ thiɔw ran ko̱o̱r mɛ bäk ni yɛn kä thilɛ ran ko̱o̱r rɛy Panyiar. So ji̱ Panyiar diaal kɛ Bulu. Cɛ rɛ ta̱a̱ nan te rɛy Lɔɔkä ɛn tämɛ. Rɛy Lɔɔkä kɛɛliw ɛ Bulu. Mi wä wi̱i̱ Bentiu kä ji̱n mi wi̱i̱ rɔ pär ka̱c raar kä South area minɛ. Thilɛ wen ni ɛ Bentiu yɛ bi cop cam jɛ di te rɛy Bentiu di kɔn cɔal rɔɔdiɛn ɔ kɔn SSPDF ci wen yɛn bi cop. Ba i̱ gööl däär ni rɛy dhɔaar bi ka̱c raar thi̱n. Cɛ wur ŋɔl ɛ ka̱c raar ni̱n ti tha̱a̱t ɛ wur mi ŋɔl, ram mi ŋɔl dir ka̱c raar di. Ram mi ŋɔl dir ka̱c raar di. So Jɔ̱ɔ̱n i̱ ɛ wen wärä kɛɛliw. Ko tɛ video ni te jiɛ kan ba wee ji̱ lɛrä, ji̱ lɛrä tekɛ di, ji̱ lɛrä kɛn yaku nɛn tämɛ. Nyaŋ Luɔth mi yarä cɔl kä community ni diaal kɔn tiɛni diaal. Kä Bentiu kɛ rɛw yɛ rɔɔdɛ mar ni te di. Yɛ rɔ mar kɛɛliw kä movement ni la kɛɛl. Ji̱ luny ni na bo̱r nyɛ do̱rɛ wal. Tɔ̱tɔ̱ tɔ ba na jɔk kɛn kɔn. Ɛ kɔn ji̱ SSPDF tɔ ka gualɛn. Bɛ jiɛɛk ɛ yɛ. Kɛ nyɛn time bi benɛ. Ko tämɛ. Rɛy nyuŋ thɔɔr ran ko̱o̱r. Bi kumɛ. Mi te rɛy lɛrɛ. Bi nyuɔ̱ŋ bi wä thi̱n. Ba rɔ̱diɛn mar kɛn wani. Ba rɔ̱diɛn nyɔk jiɛn. Thilɛ ram mi ya joc ni bɛ ram mi, thilɛ ram mi bi cop ni rɛy Bentiu mi wɛl a ran SSPDF. Ama ma ta̱a̱ ker. Ta̱a̱ ker jɛn rɔ a thim bɛ lɛl rɛy lɛrɛ. Thimɛ bɛ la rɛy lɛrɛ wä dhɔl ɛ cɛw ciɛw dee kɔn ɛ Nyabor Jo̱o̱ ji̱n mɛ ji̱n Nyabor Jo̱o̱. Cuŋni nɛ cuɔ̱ndu ji̱ a mɛr ji̱ guɔ̱r ti kɔn ya mi̱eth yo̱o̱ ni rim ni na ŋi̱i̱kɛn. Cuŋni nɛ cuɔ̱ndu a thi cap guiy ni ram mi bä ɣɔk ku bä naŋ. Mi lo̱w ni ko̱o̱r kä ɣɔk bi rɔɔdu involve ko mi dee wee dee wä tɛɛr dee la ran SSPDF. Mi dee wä gaŋ kä ja̱ŋ ɛ leŋu. Kä yɛn nuɔ̱ɔ̱ri kɔ ti kɔ̱ŋ cɛ ŋuaari kä Unity State. Ja̱a̱ŋ ci dhɛmɛndiɛn kä ɣöö ba kä gaŋ ŋɔaani ɛ thuɔ̱ɔ̱ny yɛn yɛn ɛn na yi yiëë ko̱r mi di̱t rɛm ɛ yɔam mi yɛ tenɛ nɛy diaal ɛ ana. Nuɔ̱ɔ̱ri kä rɔ̱diɛn gaat mɛ yɔam kä rɔ̱diɛn ala wä te kumɛ ti kumɛ cam jiɛɛni. Ɛ kɛn ba ɣɔk te ana kä ja̱a̱ŋ ba kä bä luɔc jɔw kɛn kä youth. Nyabor Jo̱o̱ni mɛ yɔam. Nɔmɔni thilɛ thi̱n, it doesn't exist. Thilɛ ja̱ŋ mi nyakɛ gäŋ duɔ̱ɔ̱r kulkul. Ram mi bä jo̱o̱ci ga̱a̱ŋ a duŋ jäŋä a dik ku thom mɔ talga. Barɛ ni kuɛ la jɛ riɛk biɛm, kuɛ la jɛ ku thom, kuɛ la jɛ ŋa. Yuarɛ ni mac bäth. Cɛ mi yay lar in tämɛ, it is very nice. A raan kum wuɔth kɛn tet dɛ pany. Thilɛ päl kɛn this time around. Duŋ jäŋä mi ya luäŋ bia naŋ jɛn wee ya torture ya humiliate kɛɛliw cɛt kɛn ja̱a̱ŋ pa̱ny kɛn go̱o̱rɛ bi situation. Ɔk tɔ̱ni kua lɛl jiɛ kɛn nikä jiɛ kä kɛ yio̱w gaat nuɔ̱r diaal ya kap cuɔ̱ŋ kɛ run. Ti pal ni kam run ti pal ni 13 years. Ha? Ɔk tɔ̱ni kua kä kɛ mäc ni kiɛn kɛn gaat nuɔ̱ri. Ɛ kɛn naŋ kɛ kɛn wala wen luäŋ ɔ bi wä thi̱n naŋ ɔk thi̱n ɔ naŋ kɛ. This time around bɛ ni ɣɔk bɛ sometime canɛ go̱o̱r kɛ. Kin a bi la wiɛ Clubhouse ba ɣɔk kap na parliament ya ɣɔk te billion naŋ. Ɛ ya ɣɔk te million naŋ. Kɛ time mi la kum ni ŋuɛn mɛny tuil ma ɣɔk mɛ yɔam mɛ a thuk kɛn ja̱a̱ŋ tuc tɔ. Ɛ kɛ la ɣɔk kɛn luɔc jɔw kɛn. This is payback. Thilɛ bi raan lɛc kɛ bär rɛy ruɔf ni this time around. Thilɛ government mi ŋa̱ckɛ Junub Sudan ruac ram ɔ kɛ ruacdɛ. Thil ram ba cɔl i̱ government mi ba wä government mi ji̱n i̱ government Salva Kiir, wallahi lazim shufta. Akher lek wä bi rɔɔd wä rɛy Unity State. Go̱o̱r rɔɔd another location, my brother. Wä nuɔrä kɛɛl wä mat ɛn tämɛ. Thilɛ mɛ dee diɛn mɛ go̱o̱r nɛ yɛ. Thilɛ wä kɔn ŋa̱a̱ni wä kɔn ŋuuni nuɔri na la nuɔri. Mɛ ji̱n bär lɛ yi bi te cɔr cɔr lɔr rɛy Unity State go̱o̱r rɔ bi na lär kä duɔr bi lär ni duɔr ba ŋa̱c ji̱n kumɛ. Mi yɛ ji̱n kumɛ bi wä mun wä na bi na jiö ji̱n wi̱cu ɛ yi wi̱cu ta yi ku thom lɛl wee yɛn ɔn ni rɛy fi̱i̱ni fi̱i̱ yi kɛ luäŋ naŋ raar bi na jiö a wi̱c ta. Mi ti kɛ luaŋ mɛ ji̱n government yi mun wä na. Use ti nyin ŋuan yi kɛ feel traumatized math kɛ kɔŋ kɛn. A kä math kɔŋ kɛn situation i̱ jiɛ. Situation i̱ jiɛ kɔ thil kɛ duel gɔrä, they don't have vision. Yar din jiɛ yɛr mɛ yi kɛ la failures. Riw mi di they are spreading their life. Wäkɛ Europe, wäkɛ Dubai, wäkɛ ni ka i̱ gua̱a̱ bi raan lɛ wä tɛth dɔɔr in thɔŋ that. So this time around, ya jama, ko̱r ila ko̱r. Wä kua naŋ ɛ ja̱a̱ŋ kɛnɛ nuɔri nɛy ti la bä bi comment wanɛ yɛ ta̱a̱, especially yɛ nuɔri ti la bä bi comment. Biaŋ jiö ɛ ji̱n ɛ first time kɔ bi video ni kä bikɛ nɛn, video ni kä tuɔk ɛ ta̱a̱, I'm having 2 years here. Kä yi 2 years kä rɔɔdiɛn nikɛ time ɛ ta̱a̱ nikɛ South Sudan video ni kä la la̱rä kɛ, lakin kɔ ka tekɛ follow on ti ŋuan, attention dee ya jek na gɔaa. You understand? Video ni kɛ tuɔɔk kɛnɛ zaman bär. Ci di bi comment wan wɛ jiön a ɛ ni mɛ gabili. Cɛ kulɛ la gabili leŋu kä ji̱ kɛ gueydu. Cɛ la gabili leŋu ram mi no̱o̱ŋ thaay rɔ bɛ bi bo̱o̱n nɛy te te nin. Cɛ bi la gabili yɛ. Ɛ kumɛ kä ji̱ kɛ guiy ri ji̱ ram mi la bi kɔmɛn ɛ dhɔŋ rɔɔdu dhɔŋ ɛ car ni la bok ni na la kuɔny gɛ ni na kɛ dee ɛn ti ni bä. Ɛ kumɛ. Kä nyiec na 24/7 kä Twic East kɛnɛ Twic North kɛ Twic West dee kɛɛl. Kɛ gua̱th diaal in yieth ja̱a̱ŋ thi̱n. Kä mɛ kumɛ mɛ rɛy ni na. Ɛ kumɛ mi thilɛ ɛn luaŋ kɛ mi tekɛ luaŋ ɛ pa̱nykiɛn ja̱a̱ŋ dee kɔn thuk kɛn. Lakin kua la ɣä cuɔl ni kɔn tɛɛt ɛ kɛn. Kä tɛɛt this time around ɛ tɛɛt ti liɛŋ ɛ thoŋ nuɔ̱ɔ̱rä kɛn. Mundun bi nyuur gaat Fangak thi̱n. Mun Rumbek bi gaat Panyiar bikɛ nyuur thi̱n. Bi mun ja̱a̱n ti cɔal i̱ Ja̱a̱ŋ Ŋɔɔ bi gaat Nasir bikɛ nyuur thi̱n. Thilɛ gaat Nasir ti bi wä kä Ethiopia yɛ ta̱a̱ lat kɛn i̱ ɛ inɔ. Wec nuɔ̱ɔ̱rä mi nan ka kenɛ i̱ mil ɔ ket ni mɛ kua ca Kuoth Nhial cäŋ na thi̱n. Cäŋ ila ko̱r mi thuun a nyuur na thi̱n bɛ te ni nɛy ti tɔt ɛ duth bikɛ nyuur. Thil nɛy ti kua̱r diɛn lɔ ket bi ama nɛy ti luɔk ti ni nɛy tɛ kuel kuel kɔn cɔalɛ Murleni, Murleni kar thuri Murle kä mɛ nen bä la human being mɛ ka mɛ nen. Ala ŋin Murleni ya ŋäc na gɔaa ka Murle mɛ nen cäk thi̱n. La liɛŋ ni wä bäk rɛy ruɔpni bɛ nen ki̱i̱r kɛ bur ni kiɛn kɔn. Kɛ tɔ ruɔp thil kɛ bieni bä lät kɛ nɛy ti ala nɛy ya̱a̱t ɛ kɛn. Mun diɛn nan ba cuth gaa lɔkä bi gaa lɔkä bi nyuur thi̱n bɛ la zira. And this time around ba duec tik tik kä ɣöö bäth. A yi nɛy te lar kɛ kup rath kɛn ba mun diɛn ba naŋ. Bi na nyuur thi̱n. Ya ba lɛ ni ka ya ba lɛ ni sherikat kɛ ɣöö wec tɛm yi duɔth ni ɣöö ba täth ni. Secondly, bi wec meni Bor kɛɛliw ba mat bä. Kɔ ja̱ŋ Bor wä te tam di jiön a kɛn takɔ kɛ Red Belt kä takɔ ŋu Red Belt kɔn kɛ cap kä thilɛ Nyabor jiöni Bor dee yieth Nyabor jiöni lɔkä. Nɔnɔni is a dream. It's a dream. Cɛ rɔ dee luäŋ. Cɛ rɔ dee luäŋ. Ɛn gaa lɔkä kua käp ni wec Murleni ti luur kɔn cɔal i̱ Pibor ɛ wä käp ku kɛ wä ni rɛydɛ. Cu ben Riek Machar nɛ mɛ kä Riek Machar ben yɛ la nyɛn ciaŋ yɛ la ciaŋ Bor cär wani te ciaŋ ni Bor cär rɛy Pibor. Car de nyɔ luny luut te kɔn te la te. Te la te kɛ Pibor ni danɛ. So thilɛ Nuɔr mi nyɔk Nuɔr mi te diɛn lueŋ cu lueŋ kɛ wä bäth nyieny kɛ Nuɔr mi yɛŋä. Lakin kɛ wä lat de min wäk rɛy South Sudan in tämɛ mi wiŋ jiɔ ji̱n i̱ page du is a gabili. Tɛn wä ruac ni in pa̱nykiɛn ja̱a̱ni. Mëë ji̱ Nuɔr cu ca lueŋ ŋäc yɛ dee lueŋ, my brother, mi ŋi̱i̱c ŋɔa thɔ. Ko mi larkɛ ya haja ma gabili shaksi kä jɔyɛ larkɛ kä kɔn. For how many years? Na kɛna kuana humiliate ji̱n ga Nuɔr ba yiɛn during this court, Nuɔr dɛ kam dɛ a yiɛn kɛn. Ji̱n däman Puɔt Kaŋ ba yiɛn. Ey läri kä generator Riek Machar ba yiɛn. Ɛŋu käbi karath Riek Machar ba yiɛn. Galam Riek Machar ba yiɛn. Ji̱n Nuɔr. Kua tɔ di a lar kɛ jɔk Riek Machar, Riek Machar, Riek Machar, Riek Machar. So wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n mɛ ram mi luäŋ rɔɔdɛ kä ram mi wise lo̱k kɛ yɛ kɛ nyiɛɛr kɛ. Mi tɛ ram yi bɛ ro̱l kawai ni tämɛ derɛ nɛn. Ko mi ji̱n talented nyiɛɛr kɛ ji̱ lɔ̱ŋ. Ci rɔ la moc fem wä nyiɛɛr kɛ ni guɔp dumi car wala nyiɛɛr kɛ ni talent, you are very talent. Kua ithin wä yi gɔ̱a̱r kɛ kiri gɔ̱a̱r. You understand? So ɛn jɛn ta̱a̱ nan te ja̱ŋ ni te ca yar diɛn luäŋ. Ku ciötdiɛn ni ja̱ŋ ca Nuɔr ca gua̱ndɔɔŋni kɔn. Ku la bäkɛ lim ba jiɔ ja̱ŋ ya wä cɔl i̱ ja̱ŋ. Cɛ wä duth thi̱n. Cɛ wä duth thi̱n yani. Ba jiɔ ja̱ŋ ja̱ŋ. Cɛ wä duth thi̱n inɛ. Ci ji̱ ko̱r te dee a yieth kɔn. Lakin mëë Nuɔri ti kɔn di la ga̱ŋ kɛ ja̱ŋ ɣɔani kɛn this time around. Ki mudɛ diɛn i̱ thuɔ̱k ki tam diɛn i̱ thuɔ̱k. Kui̱ Nuɔrä kɛɛliw yɛ ŋɛny gua̱thni diaal liarɛ nɛn ni video ni kɔn diaal cɛ ti ku circulate on social media. Ko wec Nuɔrä yɛ rɔɔdɛ cɔl. Wec Nuɔrä yɛ rɔ cɔl ani kɔn ti rɛy Nuɔrä kɛɛliw. Kuɛ tuunä Unity State mi thi ji̱ ko̱r yɛ ta̱a̱ te nyuɔn dol. Bia i̱ ŋuɔ wi̱c yɛ bi thieek yɛ mɔ bia wä thi̱n kɛ ko̱r bi rom ni ɛn gua̱thni diaal an ti nɔ bɛ jɛ gɛr pee bɛ gɛr thi̱n. Bɛ ku riac this time mi jɛn yan ɛn Equatorian diaal a wä dɔr yuɔr piny go all the way heading to Juba. Thil wen bi dɔ̱ŋ mi banɛ yieen a thi̱n. Ama kumɛ wa luny rɛy cieŋ nyɔ palɛ kɛ kä wäkɛ rɛy cieŋ mi lar kɛ rɛy cieŋ jɛ lar kɛ kɛn. Ama ci ɣöö Jubɛ mi kua ti diaal ɛ dee thi̱n kɛn cäŋ. Ɛ kɔn fɛn ya kua control. Bi ram mi mɔ government kiɛ mɔ ŋu kiɛ ŋän ŋu ba kup jɛ. Ɣöö mɛ bɛ nyɔ lɛni kä government ya käp nɛ raise kɔ Salva Kiir thil wen wur mi bɛ riŋ thi̱n. Thil wen riŋ thi̱n diɛŋ wä lär kɛ ka̱k ni fan bä. Läth kɛ ba. Läth ni kɛ lɔrä. Kä jiɛn ni Uganda yi ji̱ ko̱r. Kä wä la jiɛcni ti cakɛ ka̱p ɛ te ram mi cakɛ ka̱p mi kui̱ni tik tik ma i̱ kä kui̱ ŋu bä kä thil strategy te gɔw ni ka̱kɛ ni thilɛ kɛ jɛ. Jäl ni a fa̱a̱t kɛ bä. Ciɛ ran ko̱o̱r. A muc bur. So nɔmɔ jɛn message nan go̱o̱r ɔ dee lar yɛn wec Nuɔr kɛɛliw. Kɛ rɔ bia rɔdun cum gua̱thnikun diaal. Kä Unity State mëë ji̱ ram mi ŋot i̱ kɔr Kiɛɛr jɛn ɔ yi nɛn ɔn tɛmɛ. Wec Unity kɛɛliw yɛ rɔ mar kä yɛ rɔ cɔl kɛɛliw. Kɛ mëë ya lar yɛn nɛy te kɔn dee wian a duac mac kä UNMISS. Min tuɔɔkä yɛn tämɛ. Ɛmɛ jiɛ. Min bi ben this time around ɛmɛ jiɛ. Kä mɛ ji̱ ran Salva Kiir rial rɔɔdu kɛn aŋ gɔaa kɛ kɛn kɔr nin tɔ bi ben tɔ. Rial rɔɔdu kɛ mɛ ji̱ ran ko̱o̱r. Ci jiääk kɛ ji̱ bi kui̱c ni ɛ wä ji̱n kuäär. Ciɛ bi ŋa̱c. So nɔmɔ jɛ ruacdɛ nan go̱rä dee la̱r yɛ. Kä bɛ Kuoth Nhial bɛ te kɛɛl wec Nuɔrä kɛɛliw. Ma salama.